Welcome to Parev TV. Today we feature a phone interview the Armenian Radio Hour of New Jersey had with community activist and author Mr. Nahapet Melkonian of Los Angeles. The interview relates to the first official visit of His Beatitude Archbishop Nourhan Manougian, the Armenian Patriarch of Jerusalem, to the Western Diocese of the Armenian Church of America. Այս Նիու Ճըրզիի հայկական ռադիոժամն է, հեռաձայնի վրայ ունինք Քալիֆորնիայէն պարոն Նահապետ Մելքոնեանը եւ Նահապետէն պիտի քաղենք բոլոր տեղեկութիւնները, որ կը վերաբերի Երուսաղէմի Պատրիարք Հօր այցելութեան Լոս Անջելես, Քալիֆորնիա նահանգը, եւ շուտով անշուշտ պիտի դիմաւորենք Պատրիարք Հայրը Նիու Եորքի մէջ գալ կիրակի։ Պարոն Մելքոնեան, նախ կը շնորհաւորենք այդ բոլոր յարգանքը, որ ձեզի, այդ պատուոյ հաւաքոյթները, որ տեղի ունեցաւ ձեր աշխատանքի համար, ներկայութեամբ Պատրիարք Հօր Նուրհան Մանուկեանը։ Անկասկած կ'ուզենք ստանալ վերջին լուրերը Քալիֆորնիայէն, ինչ է որ պատահեցաւ վերջին այս շաբաթը Քալիֆորնիա մէջ։ Նախ շնորհակալութիւն եմ ձեր ազնիւ խօսքերուն համար։ Ուրեմն Պատրիարք Հայրը Լոս Անջելես ժամանեց ուրբաթ օրը եւ կիրակի հոկտեմբեր 20-ին առաւօտուն Սրբոց Ղեւոնդեանց Մայր Տաճարի մէջ առաջնորդարանի պատարագ տեղի ունեցաւ անշուշտ, պատարագիչն էր Հայր Նորայր Վարդապետ Գազազեանը, իսկ Պատրիարք Հայրը քարոզեց այդ օրը խաչի տօնին վերաբերեալ։ Պատարագի կիսուն Հայր Մերէն առաջ տեղի ունեցաւ հայրապետական կոնդակի ընթերցումը եւ ինծի յանձնուեցաւ Վեհափառ Հայրապետին կողմէ շնորհուած Սուրբ Սահակ, Սուրբ Մեսրոպ շքանշանը։ Անկէ ետք խաչքարի օծում տեղի ունեցաւ։ Խաչքարը նուիրուած էր Սրբոց Թարգմանչաց վարժարանի սանուցի եւ Երուսաղէմահայերու կողմէ ի յիշատակ երջանկայիշատակ Եղիշէ արքեպիսկոպոս Դուրեանի։ Խաչքարը օծեց Ամենապատիւ Պատրիարք Հայրը, իր կողքին ունենալով Յովնան Սրբազանը, ինչպէս նաեւ Վաչէ եւ Եփրեմ Սրբազանները, ներկայ էին հինգ հոգեշնորհ վարդապետներ եւ մօտ հինգ արժանապատիւ տէր հայրեր։ Խաչքարի օծումէն ետք յաւարտ Սուրբ Պատարագի տեղի ունեցաւ յատուկ հոգեհանգստեան պաշտօն երջանկայիշատակ Թորգոմ Պատրիարքի առաջին տարելիցին առթիւ, որուն հանդիսապետեց Ամենապատիւ Պատրիարք Հայրը։ Անկէ ետք տեղի ունեցաւ հոգեսուրճ եւ ժողովուրդը աջահամբոյրով մօտեցաւ Պատրիարք Հօր եւ ստացաւ Պատրիարք Հօր օրհնութիւնը եւ Պատրիարքը բոլորին բաժնեց Երուսաղէմէն բերուած փոքրիկ խաչեր։ Նոյն օրը կէսօրէ ետք ժամը 5-ին Իրանահայ միութեան սրահի մէջ տեղի ունեցաւ յոբելենական հանդիսութիւնը, կրկին նախագահեց Ամենապատիւ Պատրիարք Հայրը, իր կողքին ունենալով սրբազան հայրերը, Գերաշնորհ Յովնան Սրբազան եւ Գերաշնորհ Վաչէ Սրբազան, Հայաստանի Հանրապետութեան գլխաւոր հիւպատոսի, հիւպատոս Արտակ Գալստեանը, հոգեշնորհ հայրեր եւ արժանապատիւ տէր հայրեր եւ 500 հոգի, որ ժողովուրդ ներկայ եղան այս հանդիսութեան։ Ներկայացուեցան իմ չորս գիրքերս՝ Սաղէմի օրեր, Չքարացած քարեր, Երկնքի ժպիտը եւ նաեւ Մարդկային երիկամունքը, որ վերջին երեք օր առաջ լոյս տեսաւ այդ գիրքը։ Անշուշտ տեղի ունեցաւ հիւրասիրութիւն։ Այս պահուս Պատրիարքը կը գտնուի Լոս Անջելեսի Սուրբ Յակոբ եկեղեցւոյ մէջ, այնտեղ կրկին օրուայ պատարագը կը մատուցանէ հոգեշնորհ Տէր Նորայր Վարդապետ Գազազեանը, իսկ Պատրիարք Հայրը պիտի քարոզէ Սուրբ Յակոբ եկեղեցւոյ մէջ։ Այս ռադիօ հաղորդումի հարցազրույց, ուրեմն, ես իմ տանս մէջ կ'ընեմ, չկրցայ ժամանել այնտեղ եւ, ուրեմն, տունէս կը կատարեմ։ Պարոն, այո, խնդրեմ, շարունակէ։ 3 հոկտեմբեր, ուրբաթ օրը, ներողութիւն, հոկտեմբեր 25-ին տեղի ունեցաւ Երուսաղէմահայերու կողմէ ի պատիւ պատրիարք հօր տրուած ճաշկերոյթ հանդիսութիւնը։ Նախքան այդ, պատրիարք հայրը ժամը 5-ին ուրբաթ օրը կէսօրէ ետք այցելեց Կլենտէլի Հայաստանի Հանրապետութեան գլխաւոր հիւպատոսութիւն, ուր ջերմ ընդունելութեան արժանացաւ չորս հիւպատոսներու եւ անձնակազմի կողմէ։ Անկէ ետք ժամը 7:30-ին տեղի ունեցաւ Երուսաղէմահայերու իրեն ի պատիւ ընծայուած ճաշկերոյթ հանդիսութիւնը, ուր ամէն տեղ պատրիարք հայրը կոչեր ըրաւ ուխտագնացութիւնը քաջալերելու Երուսաղէմ։ Եղան հարց ու պատասխաններ, պատրիարք հայրը խօսեցաւ եւ տուաւ սպառիչ պատասխաններ բոլորին։ Նշեմ նաեւ, որ հինգշաբթի երեկոյեան ժամը 7-ին առաջնորդարանի Համբար դահլիճի մէջ առաջնորդ սրբազանը ընդունելութիւն մը տուաւ ի պատիւ պատրիարք հօր եւ ներկայ էին շուրջ 70 ազգայիններ մեր համայնքէն։ Այնտեղ նոյնպէս սպառիչ պատասխաններ տուաւ պատրիարք հայրը բոլոր ներկաներու հարցումներուն։ Պարոն Մելքոնեանը, նախ նորէն կը շնորհաւորենք ձեր աշխատանքը, 40 տարի երկար ժամանակ գաղութի մէջ ծառայել եւ ձեր գիրքերը եւ հրատարակութիւնները եւ նամանաւանդ այդպիսի զօրաւոր ողնահարը դարձած էք Երուսաղէմի հայութեան։ Բայց շատեր կան, որ Երուսաղէմ չեն գտնուած, Երուսաղէմը չեն ճանչնար եւ ընդհանուր պատկերը նայելով, ի՞նչ է մտահոգութիւնը այս օրերս, որ պէտք է անձ, որ Երուսաղէմէն չէ կամ եկեղեցի շատ մօտ չէ, ի՞նչ է, որ մեզի պէտք է մտահոգեցնէ այս օրերս եւ ի՞նչ կայ իբրեւ պատգամ, որ Երուսաղէմի պատրիարքը կ'ուզէ արձագանգուի իբրեւ մտահոգութիւն իր ապագայ տարիներու աշխատանքի համար։ Գլխաւոր հարցը մտահոգութեան, պէտք է նախ ըսեմ, որ պատրիարք հայրը ընդհանրապէս շեշտեց հայ Երուսաղէմի կարեւորութիւնը։ Այսօր ըսաւ 1 միլիարդ կաթոլիկներ կան եւ մօտ 500 միլիոն, 600 միլիոն օրթոդոքսներ կան։ Սակայն Երուսաղէմի գլխաւոր սրբավայրերը, ոչ թէ գլխաւոր, բոլոր սրբավայրերու մէջ հայ ժողովուրդը իր 10 միլիոն հոգի ըլլալով համահաւասար իրաւունքներ ունի կաթոլիկներու եւ օրթոդոքսներու հետ միատեղ։ Առաւել, հայ Երուսաղէմը քաղաքի, սուրբ քաղաքի 1/6 բաժինը կը կազմէ։ Այսօր լուրջ ծրագիրներ ունի հայոց վանքը, պատրիարքը շեշտեց եւ ըսաւ, որ օրինակ համար Դաւիթի բերդին դիմաց, Երուսաղէմի Դաւիթի բերդին դիմաց Christ Church անունով մեծ կալուած մը կայ, որ կը պատկանի հայերուն։ Ժամանակին ատի վարձու տրուած էր 99 տարիով։ 2 տարիէն այդ կալուածը պիտի վերադառնայ մեր պատրիարքութեան։ Եւ պատրիարքութիւնը այնտեղ ունի լուրջ ծրագիրներ, օրինակ ընդարձակ հողամաս մը կայ, որ բնակելի շէնքեր, յարկաբաժիններ կ'ուզեն կառուցանել տեղացի հայ ժողովուրդին համար, որպէսզի ժողովուրդը մնայ այնտեղ եւ չգաղթէ։ Նոր սերունդը կ'ուզեն ամուսնանալ, տուն չկայ, դժուարութիւններ կան։ Ուրեմն այդպիսի ծրագիրներ կան։ Կան ծրագիրներ այլ կալուածներու վրայ, սակայն պատրիարք հայրը շարունակ շեշտեց. «Եկէք, տեսէք, ծանօթացէք ծրագիրներուն եւ դուք ամբողջացուցէք, դուք կատարեցէք այդ շինարարութիւնները, եթէ ոչ մէկը վստահութիւն չունի»։ Այսինքն, բարերարներուն կոչ ուղղեց եւ ուրախ եմ յայտնելու, որ կան բարերարներ, կան լուրջ ծրագիրներ, Համբարձման լերան վրայ հսկայ հողատարածք կայ, որպէս այս հողերը չկորսուին կամ չգրաւուին հայ օտարներէն, ըլլայ հրեաներէն կամ ըլլայ արաբներէն, ուրեմն պէտք է մենք կառուցանենք մեր հողերուն վրայ։ Համբարձման լերան վրայ ընկերութիւն կայ ռուսական, Կոմպեսկի անունով, եթէ սխալ չեմ, անոնք ծրագիր ունին գալու եւ այդ հողին վրայ, կամ Four Seasons Hotel-ը, կ'ուզեն պանդոկ կառուցանել Համբարձման լերան վրայ մեծ հողամասին, ուրկէ բոլոր Երուսաղէմը կ'երեւի այդ տարածքը։ Վանքը պէտք է արդիականանայ, շեշտեց մեր պատրիարքը, եւ ահագին աշխատանքներ կը տարուի։ Օրմար Ռուսաստանէն ձեր բոլորին ծանօթ Սամուէլ Կարապետեան, մեծ բարերար մը, վերանորոգած է Բեթղեհեմի հայոց եկեղեցւոյ վերի, վանքի վերի մատուռը, Սուրբ Փրկիչ եկեղեցին, եւ խոստումներ կան նաեւ կատարելու այլ բարեգործութիւններ։ Վանքը, ըսեմ, որ լաւատես ենք բոլորս, որ պիտի վերազարթօնքի շրջան մը ունենայ, ըսեմ, Նուրհան Պատրիարքի օրերուն, սակայն պէտք է բոլորս միասնաբար աշխատինք, ձեռք ձեռքի տանք եւ քաջալերենք մանաւանդ ուխտագնացութիւնը, ցոյց տալու համար, որ հայ ժողովուրդը տէրն է այդ իրաւունքներուն։ Մենք մեծ կալուածներ ունենք, քաղաքի մէկ վեցերորդ ըսի կը պատկանի հայութեան, եւ եթէ քարտէսին նայիք, հայկական թաղամաս, հրէական թաղամաս, մահմետական թաղամաս եւ քրիստոնէական թաղամաս։ Թէպէտ մենք հայերս քրիստոնեայ ենք, սակայն հայկական թաղամասը յատուկ նշանակութիւն ունի քարտէսին վրայ։ Պարոն Մելքոնեան, դուք մօտ եղած էք Պատրիարք Հօր, ճանչցած էք իրեն, տեսած էք իրեն, խօսած էք հետը, ինչպէ՞ս կրնաք նկարագրել իրեն մեր ունկնդիրներուն։ Ինչպէ՞ս կրնամ նկարագրել։ Այո։ Ի՞նչ բանով նկարագրել։ Ի՞նչ սակ անձ մըն է, ի՞նչ է բարի կողմերը, մտահոգութիւնը, լաւ կողմերը, ի՞նչ սակ անձ մըն է, քաջ հերոս մըն է, շինարար է, մտաւորական է, ի՞նչ սակ անձ մըն է։ Կրնամ ըսել, ես ծանօթ եմ իրեն գրութիւններուն, այո, ինքը մտաւորական է, ծանօթ եմ իրեն գրած խմբագրականներուն, քաջ հովիւ մըն է, մեր իրաւունքներուն պաշտպան հանդիսացող մէկն է, սրտով բարի է, կրնայ ատեն մէկ որոշ իր տեսակէտներ ունենալ, շատեր կրնան չբաժնել, սակայն ի վերջոյ մարդիկ պիտի յանգին այն եզրակացութեան, որ Պատրիարք Հայրը ամէն հոգւով, սրտով, մտքով կը պաշտպանէ Հայ Երուսաղէմը։ Մի մոռնաք, որ այնտեղ մենք ահագին իրաւունքներ ունինք, եւ օր մը հարցում եղաւ, թէ լոյսի ատեն ինչու այդքան կռիւ կ'ըլլայ կամ Բեթղեհեմի մէջ մաքրութեան, տաճարի մաքրութեան կռիւներ կ'ըլլան։ Եւ եթէ պատրիարքը պատասխանեց, որ դարերէ ի վեր մենք մեր իրաւունքները պաշտպանած ենք կռիւով։ Պատրիարք Հայրը այսօր հանդիպումներ կ'ունենայ նաեւ պաղեստինեան իշխանութիւններու հետ, որպէսզի այդ կռիւները, որ կը պատահին Բեթղեհեմի տաճարին մէջ, վերջնական լուծում մը տրուի եւ այլեւս այդ կռիւները չունենան, որով տհաճ երեւոյթներ կը ստեղծեն, մանաւանդ քրիստոնեայ աշխարհի մէջ, ցոյց տալով, որ հոգեւոր վարդապետներ, ըլլայ յոյն եւ հայ, կը կռուին իրարու հետ աւերներով, գաւազաններով եւ այլն։ Պատրիարք Հայրը նոյնիսկ ատոր առաջ կ'առնել կ'ուզէ վերջնական ձեւով այդ հարցերը լուծելու։ Ինքը քաջ հովիւ է, կրնայ շատեր իրեն տեսակէտներուն, յանդուգն է, ան ալ ըսեմ ձեզի, իր յանդուգնութիւնը վերջերս անշուշտ բոլոր ամէն մարդ կարդաց համացանցի վրայ, ինչ որ նամակներ գրուեցան եւ այլն։ Պատրիարք Հայրը ըսեմ ձեզի, որ նաեւ իր խօսքին մէջ շարունակ շեշտեց. Մայր Աթոռը, Մայր Եկեղեցին ամէն ինչէ վեր է։ 1700 տարի է վեր մնացած է եւ պիտի շարունակէ մնալ։ Քաջալերեց ժողովուրդին եկեղեցի յաճախել շարունակ։ Եկեղեցին Աստուծոյ տունն է։ Շարունակ քաջալերեց եւ իսկապէս հաւատք ներշնչեց։ Աւելցնեմ նաեւ, որ իր ներկայութիւնը մեր համայնքէն ներս այս վերջին շաբաթը շատ մեծ խանդավառութիւն ստեղծեց ոչ միայն երուսաղէմահայոց մօտ, այլ նաեւ մեր համայնքի բոլոր հաւատացեալներու մօտ, եւ ատոր վկայութիւնը տուաւ ժողովուրդը իր խուռներամ ներկայութեամբ, ըլլայ եկեղեցի, ըլլայ հանդիսութեան, յոբելենական հանդիսութեան ձեռնարկին, ըլլայ այսօր Սուրբ Յակոբ, ահագին ժողովուրդ կայ, լսեցի, հետաքրքրուեցայ, ըսին, որ բաւական հաւատացեալներ եկած են Պատրիարք Հօր տեսնելու, աջահամբոյր ընելու, առաւել իրեն պատգամ քարոզները լսելու։ Պարոն Մելքոնեան, երկու անգամ յիշեցիք, թէ Պատրիարքը ունի որոշ տեսակէտներ։ Հասկնալի է, ամէնքս ունինք որոշ տեսակէտներ, բայց մէկ հարցում ունիմ, որ ամենագլխաւոր կարեւոր հարցումն է, որ ամէնքս կը խօսինք, որքան ճիշդ էր կամ ինչ սակ բացատրութիւն կը տրուի, որ Երուսաղէմի պատրիարքը ներկայ չգտնուեցաւ եպիսկոպոսական ժողովի Էջմիածնի մէջ։ Ատոր անկեղծօրէն ես չեմ ուզեր մեկնաբանել, թէ ինչու չգտնուեցաւ այնտեղ։ Երբ պատրիարքը հանդիպի Նիու Եորքի մէջ, կրնաք դուք այդ հարցումը ուղղակի իրեն ուղղել, ես չեմ ուզեր մեկնաբանել, սակայն հետեւեալը ըսեմ, որ պատրիարք հայրը կրկին շեշտեց, Մայր Աթոռը ամէն բանէ վեր է, բոլոր անձերէն վեր է, եւ ոչ մէկ անձնական հարց չկայ։ Ինչ որ ես խմբագրակամն ալ գրած էի, վստահ եմ, որ գուցե կարդացած էք, պատրիարք հօր ուխտը, որ կատարեց պատրիարքութեան գահակալութեան ատեն, Սուրբ Յակոբ Տեառնեղբօր սեղանին առջեւ, այդ ուխտը բառերու կոյտ մը չէր։ Պատրիարք հայրը շեշտեց ճանաչել իշխանութիւն Ամենայն Հայոց Կաթողիկոսութեան, որ ի Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածին։ Պատրիարք հօր ուխտին մենք դոյզն կասկած չունենք։ Ներքին հարցեր կրնան ըլլալ եկեղեցւոյ մէջ, տարակարծութիւններ, բայց եւ կը հաւատանք նաեւ, որ այդ տարակարծութիւնները կը հարթուին, շուտով, շուտով կը հարթուին։ Մեր երկու հովուապետները կը հանդիպին իրարու եւ եղբայրական սիրով կ'ողջագուրուին։ Եկեղեցին մէկ է եւ այդպէս ալ կը մնայ, ինչպէս շեշտեց պատրիարք հայրը, 1700 տարի ի վեր այդպէս եղած է, այդպէս ալ կը շարունակուի։ Մենք կասկած չունենք պատրիարք հօր տուած ուխտին վրայ եւ, ինչպէս որ ըսի, ինքը կը ճանչնայ անշուշտ Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածինի հոգեւոր իշխանութիւնը, շեշտեց Մայր Աթոռը ամէն բանէ վեր է։ Գիտէք, խօսքով ամէն բան դիւրին է, գործնականը մի քիչ կը դժուարանայ, սակայն շատ շնորհակալութիւն կ'ուզենք յայտնել ձեր խօսքերուն եւ անգամ եւս յաջողութիւն ձեր տարած աշխատանքին, ազգին եւ նամանաւանդ երուսաղէմահայութեան։ Շնորհակալութիւն։ Խնդրեմ, շնորհակալ եմ եւս։ Այս Նիու Ճըրզիի հայկական ռադիոժամն է, 89.5 FM-ի վրայ։ Լսեցինք մեր անկեղծ, լաւագոյնս ընելով անկեղծ հարցազրոյցը պարոն Մելքոնեանի հետ, Նահապետ Մելքոնեանը, որ երկար տարիներ ծառայած է մեր մանաւանդ Երուսաղէմի հայութիւնը, կազմակերպութիւնները եւ նամանաւանդ Թարգմանչաց վարժարանը եւ քով քովի պահած է այդ բոլոր տղաքը, որ արտասահմանի մէջ տարածուած են եւ որոնք կարօտ ունին Երուսաղէմի, եւ այդ անձերը, որոնք սնունդը միտքի, հոգիի եւ մարմնի ստացած են Երուսաղէմի վանքի մէջ։ Յաջողութիւն ամէնուն։